Naudek nga nangan kakabsat. So dagito iti masida. Papait nga nasagpawan wenno narikaduan iti lasunaken kamatis nga nalom. Ta. Iti mo iti kalabasa nga kasagpaw na ket alukon nga bunga. Narikaduan met lang iti aramang nga dry. Iti mo isa nga patayo paglutuan gabi wenno upak iti aba. Yan dagiti kita kayo kakabsat. Ngem ti paborito kakabsat ken gagayem daytoy ni agas iti diabetic. Diabetic o diabetes. Yan. Yan. Sakto ba